Pada kemana orang ya? Jualan es, tuh ada yang beli ini. Es. Nah, banyak bocah nih, beneran. Es mambang. Es, es. Es mambang. Ngambil satu-satu. Jangan perebut, ntar juga kebagian banyak itu. Bang. Po. Saya nih. Oh, yang kemarin Po ya? Iya. Nanyain kontrakan ya? Iya, benar. Iya. Jadi bagaimana Po nih, Po? Lanjutannya, Po. Mau nanya, kira-kira ya? Sebulannya berapa ya? Kalau kata bos saya sih sebulannya bangsa sekitar 500 lebih, Po. Sekitar segituan. Oh. Bosnya siapa ya? Bosnya Pak Jiun. Hah? Jiun, masa nggak tahu? Jiun? Iya. Jiun Minil. Bener. Wah. Kenapa, Po? Ah, orang jadi ah saya kalau begitu mah. Lah emang kenapa, Po? Mendingan di sana, rada lebaran. Ya sama baik, Po, kontrakan mah kali. Enakan di sana, orang jadi ah. Ya, jadi bagaimana, ya, Po? Maaf baik kalau gitu mah, mohon maaf aja. Oh. Nggak jadi. Ya udah tuh, Po, kalau gitu makasih, Po ya. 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 Ya, nggak jadi. Aduh. Makasih ya, makasih ya. Makasih. Ya. Udah nih. Udah kebagian semua? Udah. Alhamdulillah, es buah. Bagian kerja banyak yang beli. Tasnya gede. Ah, keliling lagi sebelah sono kali ada noh yang beli. Ya, juga ada. Es mambo. Masa dulu ah. Tahu punya Babe Jiun mah. Kagak gua samperin tuh kontrakan. Rugi tenaga gua, nawar-nawar. Ya, biar begini-gini juga. Sepeda semata yang lumayan lah. Buat gerada-gerada ke sono sini mah, baru perlu jalan kaki. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Po. Bang. Ya, iya, Po. Ada apa, Po? Itu mau negesin itu tempat. Iya, Po. Kenapa, Po? Itu berapa duit? Udah jelas, udah ketemu belum sama bos itu? Udah ketemu sih, Po, kemarin sama bos saya. Jadi begini, Po, kata bos saya. Itu per bulannya 500 lebih. Mahal amat. Emang segitu, Po. Ih, orang dapat gopek gitu. Ya kalau itu mah ntar Po nego aja dah sama bos saya dah. Bos abang? Iya. Siapa emang bosnya? Kalau nggak sama Baba Jiun namanya. Baba Jiun? Iya, Baba Jiun. Itu yang perawakannya orangnya tinggi. Bener, Po. Udah tua, perutnya agak maju dikit. Bener, iya. Itu Po tahu itu. Bang, ya. Gini be ya, saya malam Ya, udah Po. renung be ya. Kenapa tuh, Po? Saya mikir itu mah tempatnya depannya orang ada garasi mobil. Oh. Ntar saya naruh mobil di mana? Itu, Po. Lah kan saya mah embung bayar lagi. Ya. Iya. Gitu be ya. Oh iya, Po, siap, Po, siap, Po. Belum kejodohan ya, Bang? Bener, Po. Iya, Makasih, iya. Bang, ya. Iya, Po. Iya. Iya, salam sama bos abang. Iya. Assalamualaikum. Iya, hati-hati, Po. Waalaikumsalam. Ya, lah. Dua-duanya gagal ini. Aduh. Lah. Cilaka be, ilmu usaha begini nih. Bagian lah, gue sabarin baik lah. Siapa tahu ntar ada lagi yang mau. Sepi amat di kampung. Pada kemana ini si Lala, si Dika biasanya pada nongol ke sini. Pak, gue ini jalan. Kontrakan terjadi kan? Apes amat sih ini ya. Lecet ke mobil orang. Norak banget lu. Bukannya norak, Pegang. ya Allah kali be. Dari megang jadi dikabul sama Allah jadi punya, hidup kan tong putus asa kok. Es mambo. Es. Es mambo. Bang. Iya, Es, Pok. Bang. Iya, Pok. Jualan apa? Es mambo. Es mambo. Ya. Ayo, Pok, hujan-hujan begini masih jualan es. Orang mau jualan yang hangat-hangat, Pok. Goreng pisang, goreng ubi, orang mah. Lah emang kenapa? Enak. Jualan es mah tuh, ya ilah, Pok. Yang bener be, atuh. Musim hujan begini. Emang kenapa orang usaha apa aja mau Iya, hujan kayak usaha mau mah, kenter. Pok. Iya, Pok, baik, Pok. Tapi kalau hujan-hujan begini, ntar pada berak mongsot, bocah. Iya. Bang, es mah jangan disalahin. Bisa mah nggak nyalain es, Pok. Ya, Lah, tadi bilang es mah anu Iya. moncrot Pok, mau jualan katanya. apa baik, guys. Terserah empo itu mah iya. Yang enak mah hangat-hangat, Pok. Goreng Oh, yang pisang, hangat. goreng ubi, iya. No, warung boim banyak no. Warung boy ada, Bang? Ada lah. Oh, ntar tak seru dah. Ini jadi nggak? Lagi mau pegang duit, Pok, saya ini lagi kosong. Ngomong mengalur ngidul. Iya, ya kalau ada masih Punya belikan baik duit. buat bocah. Maaf ya, Pok ya. Yo, Pok, Pok. Hari gini masih jualan es baik, hujan-hujan juga. Dah. Pada berak mongsot bocah tuh bakal bantuin es mah tuh. Pisang orang mah tuh. Goreng ubi, ketan tuh yang enak-enak mah tuh. Sini hujan gini mah. Dari mana? Dia mau baik gua mah. Ya usaha apa-apa ge. Ih, masa kalau mau le tanah? Gua mau ngebeli tanah aja pakai orang jadi. Ngapain? Tanahnya semua bunting. Kalau kata orang tua gua orang boleh tanah begitu dibeli. Bener, Mpok mau ngomong apa ge, ini udah ya baik lah emang Mpok mah. Susah percayanya. Gini nih, lanjutin kasus kemarin. Oh boleh. Nih kan nanti kan kalau nggak salah Bu Juragan mau lewat sana noh gang depan. Langsung kita tobong. Oh iya dong. Ih, Boleh kita kan informasiin gitu ya. iya, dia kan jadi tahu lakinya. Kapan dia liwat? Kapan dia liwat? Ntar nih, saya sih kayaknya ntar nih dia kan ada jadwal kemana gitu. Oh udah tahu loh. Udah lihat WA. Kan lumayan cuannya. Si Rita diajak orang. Jangan dulu dah, kita lihat dulu budgetnya berapa. Dia mau terima bersih baik. Oh iya deh mah. Kita yang usaha paling banyak ya. Iya, usah kali-kali kita ngojekin sedia baik, ngojek melulu. Nah, gitu. Ih, Kasus besar pokoknya orang ini. boleh dilepas gitu mah. Menggemparkan kampung Kloyor. Dunia kalau orang mau tuh nggak mau ngasih duit. Setiap orang kita kasih tahu dia. Tuh kita mah Iya aja nih. Bu Juragan panjang umurnya. Ya Allah. Ngapain lu? Nungguin gua bae rumahnya itu dari tadi. Wih, orang dari kemarin ya, Pok, nungguinnya. Lagi dari tadi tungguin nih. Emang ada perlu apa sih kan? Ih, ini mah kelewat perlunya. Kan Pok, Mau nagih yang kemarin saya. sudah lupa sih. Belaga-belaga lupa lagi. Belaga-belaga lupa. Ih, Urusannya kemarin. Informasi dong. Gimana sih? Lah kan kemarin gua udah bagi lu duit pada. Kan kata punyanya juragan kalau bener Iya. mau ditambahin. Itu mah ya Allah bakal beli es doang. Kalau gitu lu ngurus gua ya, gua lagi kesel nih, gua lagi kesel, lu jangan macem-macem. Nyonya juragan, bukan saya meres, malah saya ngebantu ya. Iya Kalau dong. begitu mah kan kelihatan jelas. Daripada ntar kelamaan kagak tahu, ujung-ujungnya ke KUA lagi. Ayo, bersyukur orang mah. Nah, Bener-bener lu ya lu. Apa-apa, orang yang gratis bu juragan. KPG pakai pulsa, pakai duit. Udah diem-diem lu jangan ngomong banyak. Atuh nggak mau segitu mah kita bertiga. Udah lu pegang dulu, lu pegang tuh, lu Ah, pegang. iya. Nyonya juragan, ini bertiga. Informasi mahal sekarang mah. Kita punya videonya tahu. Ada di Ibu Rita ya. Iya. Dia naruh. Udah diem deh, jangan ngomong banyak lu. Nih, tuh, gua Nah. kasih sejuta tuh. Kalau sejuta kan itu video kita hapus nggak bakal nyebar keliling kampung. Awas lu, kalau nggak bocor kemana-mana. Tenang juragan. Udah, Pokoknya urusin tuh laki ya, ntar ngayam lagi baik, belikan kopi atau serenceng. Nih Pok, ini kan sejuta. Bener dah sejuta. Ada nih sejuta, nih. Saya 400. Iya. Empok 400 kan tuh ya. Iya. Nah, ini Korita 200 beda mah. Gini mah. Iya lah, Orang juga orang apa? yang capek kan kita ya. Kita yang udah ambilin banyakan. Oh, iya, udah yuk. Yang penting dapet kan cuan, berarti saya nggak usaha. Pinter loh. Emang udah mulut dong, 400.000. Bayar lagi.